ngasi phongkiba tongan tongan ba manipuri siphongsing amasung thokiba thogdo wathokisingdagi maroibi ipausing myamna thamjagi ahanbada Epuroiba su Leikhidre isani su Leirik makha tamthahanba ngamdre Supham Nompham su Leitre karamna hingani mina hak thengnaba paudam Chusampurgi mata village dagi khunjama Kuki khulai paibisingna mitaygi mathakta satharagriba tamthiraba lan asigi manungda mayu maikei thugai bibadana mai thadok pikhibadagi lanjelaktuna konthokjam makha khabam high school da hangliba relief camp da sangjafam lawraklibi Susampurgi mata village dagi mapuroibisu kainakhrabi ningthokjam ongbi minana pauksi sida hai Sujanom zaraga hinglakhiba punsi marialni adubo hauzik Supham Nompham leitraba matamsida mataukramni hingbagi lanphamda mayuknagani khanbada kangaunare aigi isanupi sahi kunga mathoi surabi ama sahi taraga mapan suraba isanupa ama leire manipura ngasidagi sahi nipalongi mamangna thokiba inner line permit system satna hangadabani haibigi irang adudasu aikoi moirang tana lanjenaraki ILP gi irang loikibaga ayaki Epuroiba anaba mana kan mangamhodana Leikhidre Epuroiba kainarabas hingnabagi lanphamda isa ani bumi oinanaba semdaba yade haiduna apang apang thabak su nomduna isa ani gi mahitam halakhibane laibak thibadigi aigi pangal thokna su nomduna hingu haibadi tamnamde isagi anaba mana pangal phutokpa ngamdrabasu hingdabadi yadabanina Chusampur kaithilda insangna piyolakhi sinpham asina imungi mathau taba sel tanma ngamkhidi imungi leita lairaba hinjilakpadigi isanupi class 10 phawba tamalabasu metric examination thanba ngamdana tonki imung manungi makup mata mating pangnuna phi saba horakhi isanupasu Leirik makha tana tamninglabasu aiga isega na thengnariba awaba ubadigi class 8 phawba tamlamlaga makha tamthaba ngamkhidi megi matung induna sek subu yawu sakhiani relief camp asida laiminarkhibi minana pauksi sida makha tana hai ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣꯀꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯥꯏꯇꯦꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯗꯁꯨ ꯂꯟꯖꯅꯈꯤ ILPSꯀꯤ ꯏꯍꯧ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯁꯨ ꯂꯟꯖꯅꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯗꯕꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯪꯈꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯖꯔꯛꯄ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯀꯨꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯇꯩꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯈꯤꯕ Iral ithumsing ut-on kibata natana hingnabagi lambi phawba thatatpikre Manipur lengaknadi aikhoibu relief camp na nungaina thambiramgani khanbugum tawi saba khak watana pibiraga aikhoi nungaina phamduna leiramgani khanbadi chumde hairakhi mathang atop pawmana NIA na ngamkhai lana khulai lalonba network thugaikre kingpin aizol dagi fari National Investigation Agency NIA na sakol sunumita ngamkhai lana nongmai Maru Pokhaibiaba Pulam Sing Yonba network ama Thugaibaga loinana network adugi makok phari NIA gi serolamana phongdorakibida miwedu Mizoram gi Mamit area da leiba langai haumani mak Mizoram gi kunung aizol dagi haukiba sagol sunumita fogatkibani loinana paishinduna thamlamba yamlaba khulai singsu fare hadi akaknaba pau phangbaga loinana ningthina sem saduna operation chathabada miwedu fogatpam kibani maki makhada awal nungpoki tungan state sing yamlaba nongmai maru amasum nongmai sing supply tawbani haiba khangmangam laidi maka loinana miyoi kayana ngamkhai lana khusukulai sing pushalaktuna awal nungpoki state sing natana atopa mafam kya rasu pokhai biaba masak sing yauna khusukulai kya supply tawri haibasu khangmangam le tungan ba operative kya ga khusamnaduna lahulu kya rasu kulai pi haidi India yauna atopa leibak singda leibak insurgent singda khusu khulai pisinduna terrorism amasum criminal activities kya sathi haibigi singnaba lei hairi mamang segi December 23 ta NIA na lokhatkiba case amaga mari leinana thigatpa thabak satharaklaba amatung network adu thugakhibani Indian Penal Code ki section 122 clause B UA clause PA 1967 ki section 18 Explosive Substances Act 1908 ki Section 6 amasum am ek tungan ma section kya gi makhara case du lokhatuna thigatpagi thabak satharakhi hairensu pawuksita pali atop pawmadana juntana Myanmar gi independent media house amadi masigi printer sing mapung phana thingsinkhre Myanmar gi sai hum sujilaglaba lainga amadi
resistance force ani gi akan ma lan marakta handa khwai digi nongna anauba safu amaga loinana sauna akaiba pirakpagi thawong ama oina leba asigi independence media housing da junta lenga na media gi oiba thabok thoram singda sauna athingba oina oirakli military lenga sina political sing namduna puthokliba public sing housing da makhoi license kaktuna makhatana Leirik phongandaba madi maru oibi ipauk sing puthokhandanaba khongthang lakhotkhri haina haukiba school sinumita phongtokre hauju lenga paidiba military juntana leba asigi license of toymit publishing asi sai asigi January 19 ta athingma thama hokibani publishing house asigi mathak junta lenga na makoina English ngani taraga marigi printing publishing law section 8 pu ainiya daba mongda violate tawi haba maral siri junta gi media na phongdorakpada to limit of publishing book osina jatiye sigi ngak sel gi lam sauna amanga ta thwali masidana tara house asina leba sigi rule of law amadi peace and tranquility bu khongoi nare haba maral siri masidana tana leba sida leiriba misa miyam gi ningtamba amaga manaba thakta leiba asuma warep amadi fundamental right sauna singnaba ama oiri haina makha na maral sirakre military regime asina printing house ke license piriba law paye linbasu license kakre masigi maramna printing house asina toyemit ki Leirik sing phonglamani hauzik phawbi goina di junta gi media na toyemit na phongba Leirik sing karam mano haiba sapsana phongdoktri madudi makoina phongba Leirik ta leba sigi satna kanglonda violate ba Leirik sing khandok poloitri adomena publishing house asina khwai digi nongna puthoki ba mindset revolution haina mingthonba Leirik asi phonglakpadagi leba asida sauna lenga amadi resistance force ani gi marakta muknabagi thaba asi hengalakibani haina thajari Dr. Awung Phina iba Leirik amada Myanmar gi military regime asibu akan mamongda criticize tawraduna Myanmar gi miyamna haujuk leiriba lenga asi hongdokpagi mathau sauna tare anauba mindset ama samgatuna democratic society ama linkhanaba akanba thawin sin pibigi Leirik oidi haina junta gi media na maral sirakre Leirik asi ihan hana English ngani ga taraga mapana publish tawkhibani matamadura Myanmar gi lenga asi Aung San Suu Kyi gi National League for Democracy na lusingduna lenga paiba horakadaba matamadura phongkhibani madugi toyemina Leirik anirak suba khunam oina military rule chalairaba matung amu hana phongkhi masina maram oiduna publishing house asigi license revoke tongnabi ga asoba maram amu ohen khibani haina yangona base tawba aiba Dr. Aungkina toyemit phongdorakre toyemit ki honor wingzo lat hairiba miyoi su saknairaba political athara mu oiribani haina su pawsuna makhatana phongdorakli atoba pawmana Iran ga link leiba Syria Iraqi target marfuga manga henbada US na air strike satakre Jordan da leiba America gi military base ta Iran na back towa militia sing na drone attack satakraba matungna ngarang Irai numita US military force na laman kumboina Iraq amadi Syria gi Terana back towa militia group Iranian forces ki matakta akan bi air strike satakre etega da Irana back towa militia fighter taragani palom hatki haina US ki mekedi gi phongdorakre Thaudo asigi matang na United States na phongdo po wapam da hai haukiba numaizu numita Irana back tawba lanmi sing na drone attack sa thaduna Jordan na leiba American base ta misimina thon khibani haina maral siri makhatana Washington na militant sing asigi mathakta makhatana karamba landa sa thakadagi haibagi thaurang sing haidi United States ki President Joe Biden na thadorak po porol ma da hai Irana back tawba militia sing gi mathakta makhoi gi sab khut hanbagi thabak hore Masi makhatana mapam amasu matam yenglaga khudong saba matamda strike sathaki gani United States na kaidangungda Middle East natragana malem gi mapam matai da leibak singda yanadana thabak tawkiba Leitre adomaina ma America da mangan takna silakpa singdi makoina sabsana hangjin gani amadi madugi sabsaba pakhum pi gani haina phongdorakre America lanmi singda sadakiba strike sing adu Islamic Revolutionary Guard Corps Quds Force ge madi Lut asida affiliate tawba atai militia group sing na sathabani madugi dama American force sing na makhal kya gi air strike sing season aduna long range bomb yaw na United States gi tungan ba target marfugo manga hen bade attack sathaki bani haina US Central Command thadorakpa warol amada phongdorakre Central Command makhata na phongdorakpa da sathaki ba air strike aduda makhoi gi lanmi sing na akhanaba maru samaga kunga manga hen season aki
Missile sing aduna militia kangbugi command and control sing intelligence center sing loina makhoi rocket missile mo drone storage facility sing da target tawduna landa satakhibani hairiba mafam sing asidagi US ki collision force sing na leiba mafam sing da attack sa tarakhibagi dama asiguma Iran back taw militia sing gi maroi ba mafam sing sida target tawduna bombing satakhibani haina US ki makedi ki phone rakre Sadaki by Strider to the Yamdra pro Iran fighter Taraganipan Hatpangamki. National Security Council spokesperson Zone Kirbina, journalist in Unabama the High. Makona Sataba Strider the Saron minute Kuntarum Tamak Satakibani. Strider to the quiet Sangna, America B-1 bomber Paralaga, Makogi targets in Yanguna, bombing Tokibiauki. Magna Makatan High. America Defense Department Makona Satakibi Strider among the Tokibus and Kupni Yangsili. Iran backed over militia sing tuan facilities target ki target taragin to hen but attack satakibani thawong the US ki khwai ki mai pa ang satakibi start oi ki hairin su pawus su makhatari atopa paw madana Prime Minister Modi na Assam da lupa crore lising taraga mathiga satru ki project sangagani Prime Minister Narendra Modi ki nominee ki Assam khongchitang si numidang wairam thunglabaga loinana project kya sangagani duga project kayagin ore yum tangmani Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma gi matungina Prime Minister gi Assam khongsat asigi manungda lupa crore lising taraga mathiga satru ki project ore uyum tamgani aduga project kya sangagani Assam gi maruiba project sing Prime Minister na miyamna kathokani Guwahati gi Khanapara Veterinary College Lampak lupa crore samga gi project kya ore uyum tamgani Guwahati da leiba Nehru Stadium bu international gi standard oiba stadium ama oina semganaba lupa crore sanipan ga kunthraga mate project ora ihum tamgani madudana tana Asomala 2.0 project lupa crore listing ohumga samriga nifuga mari ore ihum tamgani hairiba project asiki makhara road crossing nifuga humdoi matam suna bamongda sengmat kani eduga thong kunthraga nipana nauna sagana hadi madudana tana Garimganja Medical College sanana ba ore ihum tamgani Hairiba Medical College asi lupa crore samgaga humdraga nipan sangna pehekadabani sport ki lamda ahenba thabuk paikhatnaba amadi mating leiba sanaroi sing puthokna bigidama Chandrapur Stadium bu lupa crore sahum sangna sangmakani Unity Mom Development Project amasu lupa crore saniga maudraga taret sangna sangmakani project adugi makhara semakadoriba shopping mall sing aduda commercial amasum recreational spacing hapkani haidi Madudana Guwahati Medical College and Hospital Goena lupa crore lising ahunga saniga yangkai sangna infrastructure sing sangbat kadari Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport taba lambi edusu lupa crore sahunga yangkai ga nipan sangna sangbat kani haina se minister office tagi thadorakpa chirol amana phongdorakli se minister Himanta Biswa Sarma hai India lengana laisang kya ba amuhana semgana ba panam thamli Prime Minister Narendra Modi na makha Vidyalok Pariyojana sanana ba ore igim tamgani hairiba thausil singa si India lengana paikhatpa Americal haiba thausil adugi makhara singmakadabani Prime Minister Narendra Modi thangjanamiki numidang wairam Lokpriya Gopinath Bordoloi International Airport thunglabaga maruiba mifam kya pangtokani Numaisung numiki ayukta Prime Minister Narendra Modi na Kamakya laisangna satuna lai khurumlaba matung tuan project kya ore yum tamgani aduga project kya na sangagani Prime Minister Narendra Modi gi khongsat aduga mari leinana Guwahati city amasum akoiba mafamsingda akanba section thorang lakhot khre haide nasu pawsida su makhata nasu phongdorakli aduga haujikoi nadi myam pawsisu matang se lusinjarage amasum mayam puna anauba update ngamina si hainasu channel sigi maikedegi myang mafamda makhata na thamjari mayam puna anauba update ngamina si